iko norok nugui mankana chini kami o khowai tulasihor amchai je jaksora kami o phaiui siniya nugya borok jeng mankha manui jeng to bono bor tolanai sikok dangkha manghong dangkha bini kok samo bo thik kwrui mentality dangkha tamongkha jeng saimanya piaba jeng champar ps ni usino phun khayoka jeng tabuk champar ps bono yaphrai rohonai tamongkai siniya nugya borno to jeng kami o tone maya hinino jeng kami ni borok bai no kok salai yakonai jeng bono tabuk ri rohosnai champar ps mane je nuk tongnai je bono sinui tongnai taratri no chini kokti bini contact number bai kwrung hodi tamongkai jeng bono ri rohonai jeng aboni pore bo kok salai honai je bin bono sini tongnai je bini guardian je bin buma bufa ngui tongkhangkai tam bahaike bo mohaike uri hui phaikya bo jagani borongkha jeng sini manya bono sengkangkai gabodi hinsawo rasonta hinsawo tokthu para hinsawo khoyarpun sawo rani bazan sawo gobangma parani mungsaka piaba jeng saimanya piaba abon bagui jeng tabu bono ri rohosnai tamongkai norok jodi sono bono sinui buma bufa pano tongui tongkhangkai chini kokti bini contact number tv screen no tongo chini kokti bai kwrung hodi nongni borok no jeng thana bo rohaka epore thana bai norok jogajog khaide champar ps ni thana bai hello nika ha hello ni bora habane bokla so pore ba ko nom nika tabu so bisha ko ni se ha tin babu ni bunse bộ cam cái máy cái sơn còn gì ha ko bor se awas ni lagge hello nika ha hello ni bora habane bokla so pore ba ko nom nika tabu so bisha ko ni se Kamera